Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна Хусан хулинче Сӑвар ятпа тухса тӑракан хаҫатӑн тӗп редакторӗ Константин Анатольевич Малышев. Ырӑ кун пултӑр сире. Ырӑ кун сире те. Константин Анатольевич, Чӑвашра тухса тӑракан хаҫат-журнал хӑйӗн ҫырӑнтару тапхӑрне вӗҫлесе пырать. Сирӗн патра лару-тӑру мӗнлерех пулнине ыйтса пӗлес килет пирӗн. Сӑвар хаҫат мӗнле пурӑнать, мӗнле сывлать? Пирӗн Тутарстанра Сӑвар хаҫатсӑр пуҫне тата тӑватӑ чӑвашла хаҫат тухать. Вӑл Аксу, Нурлат, Пӑва тата Ҫӗпрел районӗнчи хаҫатсен дубляжӗсем, вӗсем чӑвашла тухаҫҫӗ. Тата Сувар хаҫат, республика шайӗнчи хаҫат. Ну, республика шайӗнчи кӑна теме ҫук ӗнтӗ, ӗнтӗ пӗр ултӑ ҫул тӑтӑш эпир Раҫҫей ҫырӑнтару каталогне кӗнӗ, пӗтӗм Раҫҫейӗпех ҫырӑнса илсе вулама пулать. Ҫырӑнтару кампанийӗ пуҫланчӗ, ӑна эпир активлӑн пурнӑҫ хутшӑнса пыратпӑр унта. Хамӑр хаҫат, хаҫат патне нумайрах та нумайрах вулакан илӗртес килет. Хальлӗхе тираж мӗнлерехчӗ-ха? Хальлӗхе тираж 2020 ҫывхарса пырать. Сахал мар. Ну, сахал мар та, нумай, нумай та мар ӗнтӗ вӑл. Тӗрӗссипе каласассӑн нумайрах тираж пуҫтарнӑ вӑхӑтсем те пурччӗ пирӗн. Интернет вӑйлӑ аталанса кайиччен хаҫата 5000 ҫемье таранччен ҫырӑнса илетчӗ. Но шӑпах халь интернет мелӗпе усӑ курса интернет урлӑ вулакансен аудитори те ӳсмелле апла пулсан сирӗн. Ҫапла тӗрӗс. Унта социаллӑ сетьсенче пирӗн пиншер-пиншер юлташсем чӑвашла калаҫа пӗлекен юлташсене эпир пуҫтартӑмӑр. Ҫавӑнта та хыпарсене саратпӑр. Паянхи кун чӑвашсем хыпарсӑр лараҫҫӗ тесе калама ҫук. Тата пире Тутарстанри чӑвашсене уйрӑмах савӑнтарать. Унта наци телевидени кӑтартма пуҫлани. Халь эпир ӑна спутник урлӑ кӑна мар, кабельти базовый пакет урлӑ та курма пултаратпӑр. Эпир ҫав тери хӗпӗртетпӗр. Чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварма тепӗр меслет пирӗн пурришӗн. Апла пулсассӑн Тутарстан таврашӗнче сирӗн юлташ тупӑнчӗ. Ҫапла тӗрӗс. Эпир унсӑр пуҫне Ешӗлвар районӗнче, Ҫӗпрел районӗнче, Пӑва районӗнче кӑштах Чӑваш Республикине ҫывӑх ялсенче наци радиона та итлесе киленме пултаратпӑр. Наци радиовӗ хумӗсем урлӑ, пирӗн наци телекуравӗ урлӑ йӑхташӑмӑрсем, Тутарстанра пурӑнакансем, паллах, вӗсем куллен-кун тӑван чӗлхене илтсе, курса тӑрсассӑн вӗсем каллех хаҫат патне те таврӑнмалла. Интернет ҫакӑнта пысӑк пулӑшу кӳмелле пек туйӑнать мана. Паллах, интернетӑн унӑн майӗсем вӗҫӗ-хӗррисӗр. Эпир вӗсемпе усӑ курма тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн халӑх интернет енне туртӑнчӗ пулсассӑн пирӗн те халӑх чӗлхе контенчӗ тӑвакансен интернетпа пӗрле пулмалла, интернетра пулмалла, халӑхпа пӗрле пулмалла тесе шутлатпӑр. Интернетра хыпарсемсӗр пуҫне тата мӗн тӑратаратӑр эсир? Ну, хаҫат, эпир хӑнӑхнӑ хаҫат хут версине алла тытса вулама. Эпир паян хут версийӗнчен тухрӑмӑр онлайн трансляцисем ирттерме тытӑнтӑмӑр калӑпӑр. Эпир пирӗн каласа хӑварас килет Хусанта ЧНК ятлӑ чӑваш футбол командине эпир йӗркелесе ятӑмӑр. Чӑваш ӗҫлекен Хусан чӑваш ҫамрӑкӗсенчен ҫавсен вӑййисене эпир онлайн трансляцисем пыратпӑр, калӑпӑр, Инстаграмра, Контактра пирӗннисем ҫырӑнса пыта пыраҫҫӗ. Чӑвашла комментарисем пама тӑрӑшатпӑр. Ҫакна йӑлтах хаҫат ӗҫченӗсем туса пыраҫҫӗ. Эпир хаҫатран тахҫанах тухнӑ ӗнтӗ, уҫлӑха тухмалла. Мӗншӗн тесессӗн хаҫат хут версийӗпе кӑна паян сыхланса юлма йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн ытти коммуникаци хатӗрӗсем, электронлӑ коммуникаци хатӗрӗсем самай вӑйлӑрах ӗҫлеҫҫӗ хут версийӗнче. Ӑна паян пирӗн йышӑнмалла. Хальхи кун уттинчен юлас мар тесе тата мӗн шухӑшласа кӑларнӑ-ха эсир? Хальхи кун уттинчен юлас, юлас мар тесе пӗр интернетра ҫыратпӑр кӑна мар, вӑл ҫырнине тата видеосемпе тултаратпӑр. Эпир хамӑр редакцире Full HD камерӑсем туянса ҫав Full HD качествопа, пахалӑхпах ӳкерме тӑрӑшатпӑр сюжетсем. Вӑрӑмах мар, паллах, монтаж енчен те тен вӗсем тивӗҫтерсех каймаҫҫӗ-тӗр ӗнтӗ, калӑпӑр, телевидени ыйтнине, анчах та вулакан ыйтнине эпир тивӗҫтеретпӗр. Халь вулакан вӗт пирӗн вӑл ытлашши нумай вулама юратмасть, вӑл курма юратать. Ӳкерчӗкпе Ӳкерчӗкпе хаклать, курнипе хаклать. Ҫавӑнпа та пирӗн постсем айӗнче лайӑхсем те сахал мар. Сӑвар хаҫат мӗнле укҫапа тухса тӑнӑ вӑл? Кам пулӑшнӑ? Пире эпир патшалӑхӑн патшалӑх заказне пурнӑҫлатпӑр. Тутарстан патшалӑхӗ сире укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерсе тӑрать ҫак хаҫата 2500 хаҫат калӑпласа кӑларма. Йӑлтах мар, эпир ҫуррине хамӑр ӗҫлесе илетпӗр. Пирӗн реклама та паратпӑр, ҫав ҫырӑнтаруран та кӑштах юлать. Тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Тата пирӗн попечительсен канашӗ пур Сувар хаҫат ҫумӗнче. Ҫав Чӑваш Тутарстанра ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен чӑваш усламҫисем пире тӗрлӗрен-тӗрлӗрен мероприятисем ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, спорт ӑмӑртӑвӗсем, каларӑм, конкурссем ирттерме. Хаҫатра та ӗнтӗ эпир вулакансене япӑхма памастпӑр. Тӗрлӗрен конкурссем та пирӗн туй е йӑл-кулӑ тата ытти йӑлтах каллех вӑл интернетпа ҫыхӑннӑ ӗнтӗ. Унтан хаҫатра кӗскен ҫыратпӑр пулсассӑн тӗплӗнрех интернетра ҫав-ҫав ссылкӑпа кӗрсе вулама пултаратӑр тетпӗр. Паллах, хут версин кӑшӑлӗнчен тухни вӑл питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑк ӑру ытларах интернет урлӑ вулать. Вӗсене илӗртмелли япаласем те пур сирӗн. Анчах та малтанхи ҫирӗпленнӗ аудиторине сыхласа хӑварас тесессӗн хут версинчен пачах пӑрӑнмаллине пӗлтермест вӗт ку? Сирӗнпе килӗшетӗп. Ну, ак, кунта иккӗлле пӑхма пулать ку ыйту ҫине. Калӑпӑр, ваттисем калаҫҫӗ, ҫамрӑксем вуламаҫҫӗ тесе. Эп кунпа килӗшместӗп. Ҫамрӑксем вулаҫҫӗ, анчах интернетра. Вулаҫҫӗ, анчах та вӗсем интернетра вулаҫҫӗ. Пирӗн вӗсене вӗсем урӑх чӗлхепе ан вулаччӑр тесе унта хыпарсене контента чӑвашла тумалла. Ҫав кӑна. Енчен унта нумай информаци пулчӗ пулсассӑн чӑваш чӗлхинче, чӑваш чӗлхипе юрӑсем, ташӑсем, паллах, ыттисем, видео Вӗсем, паллах, ӑна суйласа илеҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӑл вӗсен тӑван чӗлхипе тухать. Ҫав кӑна хут версийӗ пирки. Хут версине тӗрӗс калать, нумай ҫын тӗрӗс калать, ӑна паян аслӑрах ҫулти ҫынсем вӗсем хӑнӑхнӑ вулама ҫавӑн пек хаҫат уҫҫӗ. Хаҫат шӑршине шӑршласа темелле ӗнтӗ, ҫавӑн пек вулаҫҫӗ. Вӗсене те эпир вулавсӑр хӑвармастпӑр. Пирӗн хаҫат малтан сакӑр страницӑпа, хура краскӑпа кӑна тухатчӗ. Унтан эпир ӑна саккӑрмӗш ҫулта тӗрлӗ тӗслӗ турӑмӑр, страницӑсем хушрӑмӑр, литература произведенийӗсене ытларах пичетлеме тытӑнтӑмӑр. Пирӗн Тутарстан... Камсем пичетленеҫҫӗ унта? Тутарстанра пурӑнакан чӑвашсем-и? Ытларах ҫавсем. Пирӗн Тутарстан Республикинчи Чӑваш наципе культура автономийӗн ҫумӗнче ҫыравҫӑсен союзӗ пур. Тутарстанри Чӑваш ҫыравҫисен союзӗ. Ак ноябрӗн 18-мӗшӗнче вӗсен черетлӗ тӑваттӑмӗш съезчӗ пулса иртет Пӳлер хулашӗ ҫывӑхӗнче. Хаҫат ҫумӗнче кашни ҫул пулсах каймасть, анчах та тӑрӑшатпӑр ҫулталӑк иртсессӗн кӑларма Шурӑмпуҫ ятлӑ литература журналӗ Сувар хаҫат ҫумӗнче. Ҫав литература кӑларӑмӗнче вара эпир ҫыравҫӑсене суйласа илнӗ произведенисене пичетлетпӗр. Литература произведенийӗ вулакансем пур-и хальхи вӑхӑтра? Питӗ ҫивӗч ыйту. Пур. Ыйтаҫҫӗ те. Эпӗ ӑна хамӑн та ӗненес килместчӗ, анчах та халӗ те питӗ кӑсӑкланса вулаҫҫӗ уйрӑмах прозӑпа ҫырнисене. Пирӗн Тутарстанра, Тутарстанри чӑваш ялӗсенчи библиотекӑсенче Шупашкарта тухакан романсем, повеҫсем выртса тӑмаҫҫӗ вӗсем алӑра. Апла пулсассӑн тӑван вырӑнтан аяккарах вырнаҫни тӑван халӑх патне ытларах туртӑнтарать мар-и? Сирӗнпе килӗшетӗп. Вӑл хӑш-пӗр чухне ҫын туйса илет, калӑпӑр, хӑйӗн тӑван чӗлхи ҫитменнине. Ӑна вӑл тултарма, саплаштарма тӑрӑшать тӗрлӗ-тӗрлӗ меслетсемпе. Ку ӗҫре чӑн малтанах ӗнтӗ Сӑвар хаҫат пулӑшать. Мӗншӗн тесен вӑл яланах ал айӗнче темелле. Мӗншӗн тесен произведенине ӑна паян вуларӑн та, тепӗр кун та вӑл ҫав япалах тӑрса юлать. Хаҫат вара вӑл куллен-кун улшӑнса тӑрать. Эрнесерен ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен сирӗн хаҫат эрнере пӗрре тухать. Тӗрӗс калатӑп-и? Эрнере пӗрре тухать, эрне кун ӑна ӑна кунта киосксенче те сутаҫҫӗ, вулаҫҫӗ, Шупашкарта нумай вулаҫҫӗ тата Елчӗк районӗнче нумай вулаҫҫӗ пирӗн хаҫата Чӑваш Республикисем. Ҫавсем килӗштереҫҫӗ. Ну, хамаха мухтаса ларас килмест те, но ҫынна килӗшмелле продукт тӑватпӑр. Тивӗҫлӗ продукт кӑларатпӑр пулмалла эпир. Ҫавӑнпа та эрнекуна чӑтӑмсӑр кӗтетпӗр тесе ҫырса яраҫҫӗ вара. Константин Анатольевич, малашне палӑртса хунӑ тӗллевсем пур-и сирӗн? Ну, ӗҫлекен ҫыншӑн вӑл ӗҫ тупӑнать. Эпир ялан шыравра мӗн-тӗр ҫӗннине шутласа кӑларма тӑрӑшатпӑр. Тутарсенчен те хӑш-пӗр чухне вӗренетпӗр. Пирӗн ҫумра ҫавӑн пек пултаруллӑ халӑх пурри вӑл пире савӑнтарать. Пӗр-пӗринчен вӗренмелле ҫавӑн пек. Халӑхсемпе туслӑ пурӑнни вӑл лайӑх, анчах хамӑр халӑхри лару-тӑрӑва та пирӗн тимлесе сӑнаса тӑмалла. Калӑпӑр, Самар облаҫӗнче чӑвашла хаҫат тухма чарӑнни пире вӑл сигнал пулчӗ пирӗншӗн. Вӑл тата хастартарах ӗҫлеме пире хистет. Ҫавӑнпа та ӗмӗтсем пур пирӗн нумай. Пӗтӗм Раҫҫейӗпе хамӑра хамӑр хаҫата вулаттарас килет. Палӑртса хунисене пурнӑҫа кӗртме сирӗн вӑй ҫитсе пытӑр. Паянхи калаҫушӑн пысӑк тав сире. Эпӗ вара аса илтеретӗп, хамӑр телекуравҫӑсене пирӗн тӗпелти хӑна вӑл Хусан хулинче тухса тӑракан Сӑвар хаҫатӑн тӗп редакторӗ Константин Анатольевич Малышев пулчӗ. Ҫакӑнпа эп калаҫӑва вӗҫлетӗп, эфирта тепре тӗл пуличчен.